Sibingelele esiveni semaSwati, sibingelele sive saMswati lomnyama kulabalithuli. Nalamuhla lonibingelelako nguye lethumusa mukelwe Simelane. Ngihamba naye Nhlakanipho Shisalive wakaNdzimandze. Sibonge Ngwane kuphindze futhi sibe nawe nalamuhla etinshumayeleni tesintfu. Sita nembuto Ngwane. Le mibuto inhloso yayo lenkulu kukwenta kwekucala ube nekucondzisisa kahle ukuthi siSwati sinotsile futhi sijulile. Kwesibili ukhone kuya kumuntu lomdzala kunawe lotawufika nalombuto umbute kuye ngenhloso lethi ufuna kuwuphendvula so uncuthulisile kulowo muntu lomdzala. Sikhutsata ini la sitishumayelo tesintfu? Labantu labadzala lesinabo lemakhaya nalemimangweni ngoba kuyenteka ekhaya babe khona kepha ukhandze ukuthi badzala nje ngale minyaka abati lutho kepha bekhona emangweni lenimatiwe ukuthi kunababe bani bani basebentiseni kubuta tintfo tsite ngobe bayingcolobane lena seyihambile iyasala lo mbuto Babe usitele ekhaya sibafana bakhona nabodzadzewethu. Sigcwele libala nje. Mina nje ngise ngiyaqoshama ngiyativa ukuthi vele ngimi suka ncanti lababe ngumfana wekucala wababe. Ukhona ke wakethu lothi yena nami ngiyinkosa ngiyinkosatana yababe. Sekuthi nje singakagadzi singakacapheli nekucaphela kuqhamuka indzaba yokuthi kunemnaketfu nadzadzewethu lomdzala kunathi besingati thina namake bekangati seyivelile indzaba puntshu kunemnaketfu lomdzala kunami nadzadzewethu lomdzala kunami Babe nje wabatfola aselijaha naye wabatfola etintombini tehlukene thola lijaha ngala ngana lomunye watfola intfombi naba sebavelile nangu umbuto ngubani lisokancanti lababe ngoba phela namake wami mina nakabona mina nje utichenya ngokuthi nangisokancanti sesitholile nyalo ukuthi sokancanti akusimi lokudwala kwami lenginako mina ngithi ngingifirst-born angisuyi ngibani ke sokancanti wababa emkhathi emphakathi kwami nalo lengive ngaye nami lengithena ngithi ngiyamhlola ngelifasitelo ngabona eyi idiot amadara lo kiletike emhlabeni ngoba bakhona labantu labantwana labathi nabasibuka bathi Ngubani nyalo sokancanti? Ngimi noma ngiloya? Ushadile make. Gidzile make wathimba. Lobanye ushadile make. Sekuyavela nyalo ukuthi kunalomunye wesilisa lomdzala kunawe wena lotshela ukuthi ngimi. Ngubani? Nkosatane yababe ngubani? Ngitsatse wethu lesinaye kumake. Noma nginange akhonjwa ngenhloko. Niyabati bomakhonjwa ngenhloko. Ngilabantwana labaqhamuka ukhandze ukuthi bebafihliwe baqhamuke kulokuqhamuka kwabo ngesilumbi babe yi-threat kulabantwana balo mfati lothethwe bomakhonjwa ngenhloso khonjwa ngenhloko ngubani inkosatana yababe Makhonjwa ngenhloko noma ngitsatse wethu. Nangu umbuto la khona khona. Mibili. Ngubani isoka ngcanti lababe? Ngimakhonjwa ngenhloko noma ngimi? Ngubani inkosatane yababe? Ngimakhonjwa ngenhloko Noma ngimi. Inhlakanipho. Buya phela utocisha lento yakho. Ucedzile. Kade ngicedzile mnimbuto.